Khulumkha khapani takhuk tei bukhuksong, puilano lamsogo norokno Tripura North East News Channel ni phaisingtwi. Tini bo haino hai norok bai nangkukmani koklam salainani bagwi norokni bagwi kaisa topic tubui phaikha. Tinini o topic wngkha kaisano, omo wngkha Tripura ni Tiprasarok ancholik party, ancholik party tamoni bagwi ma khlai? O topic kaisano twino tini norok bai koklam salainai. Hakhe ang puilano tini swngnani ba sanani muchungo, Tiprasarok o Tripura hao ancholik party tamoni bagwi khlai ba tamoni bagwi ma khlai, obono ani question mark tini. Chwng saimano tabukni o bortomano Tripura hao, hai khe ba Tiprasarokni bisingo tabuk bortomano duita ancholik party tongo. Hai diba, kaisa hwnkhe Tipra Motha, tei kaisa hwnkhe IPFT. Omo wngkha ancholik party dol. Hai diba? Hwnkhe tini o ancholik party khlaimani main uddesyo ba o ancholik party ni naharmung tamo? Khapani takhuk tei bukhuksong. Obo se chwng main, chwng swrai swrai khe kaham khe chini bokhorogo chwng bujina nangnai khapani takhuk tei bukhuksong. Jodi sono ancholik party tamoni bagwi khlai ba tamoni bagwi khlaina nang ba ancholik party ni naharmung tamo, jodi sono o ancholik party khlaitani o a khlainairokni bokhorogo o jinista ba o naharmung kwrwi hinkhai, phiyaba ancholik party ni bisingtwi o Tiprasarok teibo bonchito hai khe ba last kalo boi paina phano chance tongo. Khapani takhuk tei bukhuksong. Oboni bagwino ang tini belai kheno sanani muchungkha, Tiprasarok ancholik party khlaimani main uddesyo tamo, hai khe main naharmung tamo. Chwng saimano khapani takhuk tei bukhuksong, chwng ancholik party khlaimani hwnkhe kaisano hai diba dophani kokno sanani bagwi plus dophano mwthangnani bagwi chwng Tiprasarok ancholik party ma khlaio. National party o tongkha hinkhe dophani bagwi kok ma saya, dopha hamkraini bagwi kok ma saya, dophano mwthangnani bagwi aswk kok swrai swrai khe ma saya national party o tongkha hinkhe. Hwnkhe oboni bagwino Tripurani Tiprasarok tini ancholik party khlailaio. Tei o ancholik party ni naharmung wngkha ektano dophano mwthangnani bagwi. Phiyaba tini o naharmung tini o ancholik party ni bisingo tini nukjakya, khapani takhuk tei bukhuksong. Tini nukjakya, kwrwi. O naharmung jinista kwrwi. Tini chair kaisa maya bai, rang kisisa maya bai, borom kisisa maya bai, kotor kisa rijakya bai, tini kaglai pholai wngwi tongo. Abo da ancholik party rokni naharmung? Ha? Omo da ancholik party rokni naharmung? Ancholik party nwng khlaikha mantino dophano kaham khlainani bagwi, dophani kokno sanani bagwi, dophani osti rokhani kokno sanani bagwi, dophano mwthangnani bagwi se ancholik party to khlai ble. Phiyaba o ancholik party khlaitani o tini tangwi tini ang kotor, ang chikon, tini kok banglai tongna nangba? Ha? Kisisa borom maya hwnkhaino tini, ha, ancholik party khlailiya. Kisisa chair kaham maya hwnkhaino ancholik party khlailiya. Kisisa rang puisa yapharjaya hwnkhaino ancholik party khlailiya. Ha? Abo tamo? Khapani takhuk tei bukhuksong. Ang norokno puila saka, ancholik party khlaimani karon ektano dophano mwthangnani bagwi, o dophani kokno sanani bagwi national party o tongkha hinkhe dophani kokno sai manya, sanani bagwi sujuk rijakya. Ha, oboni bagwi se tini ancholik party to khlailai bile Tiprasarok. Phiyaba o ancholik party khlaitani o tabuk tamo nukjakha hinkhe kisisa borom maya khaino chol, kisisa seat kaham maya khaino chol, kisisa rang puisa maya khaino chol wnglai tongkha. Hinkhe o ancholik party dophano mwthangna hwnwi tini khlailaimani, o ancholik party ni bisingtwi tini dopha mwda mwthangjakno. Ha? Mwda mwthangjakno. Tini bongni thani naharmung se kwrwi. Ha? Bongni thani uansukmung se kwrwi. Bahai khe o ancholik party ni bisingtwi tini Tiprasarok mwthangjaknai? Sagadi. Bahai khe mwthangjaknai? Phiyaba ang kaisa kokno tini sanai. Ha? Ang kaisa kokno tini sanai norokno swrai swrai khai. Al chuai twtwi. Ha? Al chuai twtwi musukni gwndao langon juan bogwi ukolok ukologo nwng al chuaikha hinkhe, a musukni yathegono langon sukakjak wngwi o musuk yathek kwsa chaui musuk thwi phainai. Obo haino tabuk o ancholik party khlainairok thanibo tini ukolok ukolok naharnairok tongo. Ha, ukolok ukolok naharnairok. Kintu bwskango naharwi ang ancholik party khlaimani karon ang dophano mwthangnani bagwi hinwi uansugwi khlaiya takhuk tei bukhuk. Tamni hinkhe bohok thaisani bagwi se, ha, bohok thaisani bagwi, nukhung kaisani bagwi, ang saichung sak tini beton manwi chaui thangnani bagwi omo uansugwi se tini ancholik party khlailai tongo khapang takhuk tei bukhuk. Ang norokno puilano saka, ancholik party ni main khlaimani karon wngkha national party o tongkha hinkhe dophani kokno kaham khe saimaya, dophani hamkrai tubui maya. Ha, je sana muchungma saui maya, phiyaba national party khaikha hinkhe chirok hogwini saimano dophani bagwi. Ha, dophano mwthangnani bagwi hino ancholik party khlailaio. Hai diba? Hwnkhe tini o naharmung toda tong ancholik party khlainairokno. Chwng nukkhuna, o swkangno chini borom gwnang Paritosh Debbarma kisisa borom maya baino tini BJP o thang paimani. Ha? Ha? Norok nukbai khena jotono. Aboni swkang teibo tongo thangnairok. Hwnkhe nwng tini ancholik party o phaiwi nwng omo hai khe thangmani abo boboni karon wngkha na, bohokni bagwi wngna ble, bohokni bagwi. Nwng jodi sono ancholik party khlainani hinkhe, ancholik party ono tongnani hinkhe, ancholik party no khlainani hinwi nwng yapri seka hinkhe, nwng dukho kosto, rang kwrwibo, ri kwrwibo, bui bai hinjakbo, bui bai tokjakbo, bui bai kaisa comment hamya khaijakbo, nwng arono thingkloi tongnani nango, khapani takhuk tei bukhuk. Phiyaba tini kisisa hinjakma baino, kisisa sajakma baino, ha, tini yongla hai bahalaio toreng, toreng, toreng. Abo bohokni bagwi ya da? Bohokni bagwi bahar ya da? Ha? Bohokni bagwi ang sa rikha, abo bohokni bagwi se. Phiyaba ancholik party ni naharmung wngkhano Tiprasani kokno sanani bagwi. Nwng sa di, Tiprasani bagwi kaham khlainani hinwi nwng ancholik party khlaikha hwnkhe kaham khlai di. Tangwi rang kisa maya bai nwng thana ba, borom kisa maya bai thana ba, seat kaham rijaya bai nwng thana ba, baharwi. Omo ancholik party khlaimani klaiya, khapani takhuk tei bukhuk. Ang norokno haino hai sana muchungo bar bar. Ancholik party ni naharmung kaisano dophano mwthangnani bagwi national party o tongkha hwnkhe dophani kokno ma saya, o Tiprasarokni manthani kokno twiwi kaham khai sanani khomota rwjakya. Aboni bagwino ancholik party o phaikha hinkhe dophani bagwi kok kwrak kwrak saimano, ha, je kuno kok dophani je crisis tongmani o kokno twiwi tini chirakhogwi saimano. Hai diba, obono kaisa ancholik party khlaimarokni kaisa naharmung. Phiyaba chwng tabuk tamo nukjak hinkhe o ancholik party ni bisingo tini jotono bohok thaisani bagwi se, rang lepsani bagwi omo hai wngla tongkha. Jodi sono tini nwng ancholik party ni bisingtwi dophano mwthangnani hinwi ancholik party jodi sono khlai tongkha hinkhe, phiyaba o rangni naharmung, o boromni naharmung, o chair ni naharmung abono totally format khaina nangnai khapani takhuk tei bukhuk. Ha, obo jotino o ancholik party ni bisingo o rang, mai, borom, torom manya hinwi jotino obo hai bisingo, ha, bisingo wngwi tongkha hwnkhe, phiyaba ancholik party ni bisingtwi o Tiprasarok 100 bosor, koti koti bosor tongphano Tiprasarok ancholik party ni bisingtwi mwthangjaglak. National party khlaikhe to mwthangjayano saimano, abo to 100% no chwng saimano. Phiyaba tabuk ancholik party ni bisingtwi da o Tiprasa ba o dopharok mwthangjakna hinwi se tini khlai tongo. Phiyaba a khlaitani o baksa baksa bohokni bagwi khaio, rangni bagwi khaio, chair ni bagwi khaio, boromni bagwi khaio, abo joto kisu maya hwnkhaino tini thalaikha. Ang tongliya, aro wngya. Phiyaba abo kaisa ang norokno swkangni video rogo saka, omo hai. Phiyaba ancholik party khlaina hinkhe a jagao rang puisa kwrwi phano ma khainai, borom manya phano ma khainai, ha, chair kaham maya phano nwng khlaina se nangnai. Tamni hinkhe ancholik party khlaimani karon naharmung wngkha dophano mwthangnani bagwi. Jodino ancholik party khlaithani o tini rangni bagwi, maini bagwi walai kajia wnglai tongkha hwnkhe o ancholik party ni bisingtwi Tiprasarok jindigi o mwthangjaknani sombob. Khapani takhuk tei bukhuk. Aswk sawino tinini o kokno ang orono sasukha. Haino hai norok bai kwtal video o malai phiwano. Tei norok Puilani simi paithak jora o video no norok khalogwi naitongmani bagwi norokno paithago haino hai jotono no khulum phika.